Bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál husu Ministru Defeza labele autoriza forsa, liuliu Polísia Militár, iha atividade eviksaun husi Sekretáriu Estadu SEATOU hodi sobu sidadaun sira-nia uma. Deputadu bankada Fretilin, Florentino da Costa Sinarai, iha nia intervensaun tersa-feira ne'e hateten, iha Dekretu-Lei númeru 7/2004, loron 5 fulan Maiu, iha artigu 3, define momoos katak FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste nia servisu la'ós halo eviksaun, maibé defende sidadaun sira. Tanba ne'e nia husu ba Ministériu Defeza atu interpreta lei ne'e ho loos no labele uza forsa nian ba atividade eviksaun husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU. Autoridade sivíl sira tulun populasaun iha tempu kalamidade ka bencana nia laran. La'ós ba apoiu SEATOU ba sobu povu nia uma, hodi haterus povu, tanis no halerik. Iha mós Dekretu-Lei númeru 7/2004, 5 de maio, husi artigu 3 define momoos misaun F-FDTL nian la'ós ba halo fali gusur menggusur ka eviksaun ba despeju ba populasaun. Tuir tan iha artigu 18, 22, 23 no 24, dekretu-lei ne'e, nia ko'alia loloos oinsá mak F-FDTL bele ba halo nia servisu iha tempu bencana ka kalamidade. Ne'e duni, husu ba Ministru Defeza, no mós Señór Tenente Jenerál Paulo Rata Laek atu interpreta lei ne'e halo loloos, labele aplika Forsas Armadas ba halo fali seguransa ba SEATOU, hodi sobu populasaun nia uma, hodi haterus no hakanek povu ida-ne'e. Buat hotu akontese ona liu tiha ona mak derrepente SEATOU hanoin halo diálogu. Maibé iha diálogu ida-ne'e, ita hotu hatene iha diálogu liuliu iha Tasi Tolu no Befunu. Sira la fó tempu, ko'alia, aat liután, polísia mak ba limita fali ema sira ne'ebé vítima eviksaun ne'e, sira mak ba hapara tiha fali ema nia tempu hodi ko'alia. Husu ba Nia mós husu ba PNTL durante tinan 20 resin ona, tenke hatene sira-nia devér servisu loloos, labele kahur servisu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.